Avuxeni guys tshemba mi nghene kahle ka lembe ra nyuwana na hina na mabebeza ma hi vona musi hi fresh laniwani so namuntlha hi lava ku mi byela xin'wana lexi hi endlaka ku relationship ya ya mina baby yi last kumbe yi ya yi kula hi ndlela ya kahle. So swa laveka minkarhi wun'wani or mi mi tambelana na munhu wa wena wa swi twisisa u va free hi ndlela yeleyo wa vona loko u ze u fikela ka xiteji xelexo u vhe u swi tiva swa ku no man swi famba kahle wa vona maybe wa swi tiva na n'wi kuma minkarhi yin'wani a ri ku dyeni ni fika ni tamba ni nga ni suka ni tsutsuma nyana a suka a hleka wa swi twisisa ni n'wi meka ku a a a tsakelela mi va free hi ndlela yeleyo. Na yehe babe wa swi tiva swa ku na n'wi kuma a tlele ni n'wi tambela se ni tlhela ni n'wi mbonya xikandza. So swi kahle ku tambelana guys hi Swi kahle munhu wa ngopfu wena. mi fanele mi hamba mi huwa mi tambelana nkarhi wun'wani mi fanele mi pfule na feni swilo leswiya swi mi nuhelelela kahle. So ni loko mi pfuka mi pfuxana na good morning loko ku vona ye Na a lowun'wana a responda responda swi swi hlangana kahle laya mi pfa mi vulavula hi kona. Yeah. So